Debutteremo in arena Eh ragazzi qua prendo gli schiaffi Io ve lo dico Oh ho sbagliato Vaffanculo Vaffanculo Dai ragazzi ma che scam però Che scam Gesù Cristo Faccio Giovannina Oh Giovannina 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 Darko Boys Mamma mia Minchia l'ho detto Quando lo dicono gli americani che sfottano gli italiani Dicono mamma mia Mandolino Lo vedo è giù tanto No l'ho scammata No Porco giù da porco Dio santo 39 49 59 69 79 89 99 199 999 Basta perché in modo lo tryhardtare Oh Godo come un riccio appena nato Sono morto ragazzi sono morto E forza questo Oh Non ci credo Non ci credo Non ci credo Tua madre puttana Ragazzi Fan culo Fan culo Godo Godo tantissimo Godo dignitosamente bene Ma che sedi bro Godo Godo No No Era one hit 8 di vita Madonna Mi incazzo Come se non ci fosse un domani 8 di vita Pesa di tacchino Sta facendo un ride Con tre utenti Grazie mille Pesa Grazie mille Per il ride bro Mannaggia No ragazzi No Venditi i pesi in Italia Più 27% Fantastico No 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 Ti prego Godo Vieni qua Tanto cielo Oh porco Di quel giuda Mannaggia È allucinante Oggi Ma che è Sono morto Questa non vale Ragazzi Questa non vale Ah Mannaggia Oh ma che è oggi Ma cos'è Mannaggia Il san pietrino Mannaggia Dov'è l'altro Forziere No Ragazzi Non ci voglio credere L'ha fatto Eh sono morto No Ho sbagliato i tasti Godo Godo tantissimo Godo come Gioco da Oh Sitto Anto mi hai fatto sconcentrare Non è colpa mia Se sei un Carne Anto Ah No mi ha chiuso Vaffanculo Vaffanculo Ci godo Dov'è Vaffanculo Ci godo Ci godo Tantissimo Niente ragazzi Sono mortissimo Non ci credo Non ci voglio credere Ragazzi Mi ha dato un colpo Con lo spas Non ci voglio credere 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 Non ci voglio credere